Из хиннад дукха ха хьалха цу хананца. Къазукъ лаьтта нахи хьайбаш кхеллад, тӀаккха хьайбаш лаьрхӀад хӀара хьайба ши моттиг лаха. Хьоашкара халкъа бахаргба хьо борз яхаргья гӀонах оакхаре кхерадеш. Хьо лоам эггара чӀоагӀа да, оакхарашта паччахь хургда хьо. ТӀаккха илиш бок хьанийна кхоачаргда хьаькъали говзари. Хьаькъали говзал сага ле деза, аьлар лоамо. Сона массахана могаргда саг эшаве, хӀана аьлча сога ба низ, иштта лахар хьаьша ший моттиг укх лаьтта. Цхьан дийнахьа вӀашагӀкхийтар оакхари гӀонах. ТӀаккха хезар царна дего деш тат. БӀаргагу царна гаьна дика тугӀаш вола саг. Эггара хьалха саг эшаваргва аз, са низ шоана бӀаргагойт. Оаз яхийтар лоамо. Аз хӀанз дӀакховргва ер. ЧӀоагӀа велавала саг. Сенна вела хьо, зӀамига саг? Со вел Ӏа дувцача Ӏодул къамаьла. Со хьона новкъост де воаллар, сенна ва аз со тӀаккха? Хьога массахана дукха моастагӀаш хургба, хьона лачкъа моттиг езаргья, цудухьа хьона новкъост де воалл со. Хьона лачкъа моттиг я. Лоамо аьлар: со хайна дацар из, мегаргда дика гӀулакх деза сона. Саг дӀаволавелар, ший болх хьабе цо йоккха бонк яр. Хьажал, оакхарий паччахь, хьал Ӏа сона фу яьй, аьлар саго. Лоам бонкашта дӀачудаьлар. ТӀаккха саго ниӀ дӀакъайлар. Гой хьона, оакхарий паччахь, цхьан низаца цхьаккха хӀама дергдац Ӏа, хьаькъали говзалцеи.